Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si erlembandu e, ketentuan ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si erlembandu e, ketentuan ras kesenangen pe. Liturgi Minggu guna ngergaken hak asasi manusia. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna i bas wari enda pe kita ngelakoken kebaktin i tengah-tengah jabuta masing-masing, tetaplah kita ngataken bujur man Dibata. Marilah sibenaken kebaktin enda alu dem pengataken bujur man Dibata. Kata penaruh, turang ras senina, ermengkalah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen mehaga. I bas si e Dibata ndilo manusia ertanggung jawab njaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas Minggu Hak Asasi Manusia enda ibabai kita guna sadar maka kita kerina e me manusia meherga i adep-adepen Dibata. Mari radu ras kita rende. Pesikaplah ukurta adi ndahi Dibata, ukur si serbu si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek min terkelin. Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Pesalamlah pusuhta adi nembang man baNa. Pusuh si gulut, si ndongkelisa, katakenlah ku Ia. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek min terkelin. Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. I bas gelar Dibata si njadiken manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar Jesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ngendampesken kebenaren ku taneh. Amos 5 ayat 7. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan ras salah. Geluh alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedauh Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Pujin man Dibata si Mada Kuasa. Masmur 8 ayat 1 seh 7. O Tuhan, o Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. Tole nari sipuji Tuhan alu ngendeken enden-endenta. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si malem bandu e, nehken tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si malem bandu e, nehken tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man puji, endesken laguta man bana min. Tetap Ia si mperdiateken Perdiateken kin kami, kelengna man banta la erkeri. Sangap kap kalak si malem bandu e, makan tua ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si malem bandu e, makan tua ras kesenangen pe. Pengakun dosa. Turang ras senina, bagi ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi tinepa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisadari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia, kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukum sesuai ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng atena man kalak si erkemalangen bana. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage ka kal me perkeleng Dibata kalak si erkemalangen man bana. Masmur 103 ayat 8 seh 13. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji Ia. Amin dosangku mbue la terkira, si erban dauh ras Kam, Tuhan. Tapi keleng ateNdu tangkas, Tuhan, la taktakiNdu dosangku. Bujur man baNdu, Tuhan, bagi alemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosangku. Tendingku enggo itebusi Tuhan, Iblis lanai ngerimrim aku. Gundari geluhku isambarina, Tuhan ngerajai aku. Bujur man baNdu, Tuhan, bagi alemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosangku. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Esekial 18 ayat 7 seh 19. Bagenda Kata Dibata. La pernah ise pe itepuna tah pe irampasna. Barang-barang jaminen kalak si rutang bana tetap iulihkenna. Si kelehen iberena man, kalak si manjang-manjang iuisina. Adi kalak minjam duit man bana, la pernah ibahanna erbunga. La ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perbuaten ibelaskenna keputusen si bujur. Kalak si bage patuh kap man perentahKu, janah alu metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak benar, e maka nggeluh me ia. Bage nina Tuhan si erdolat. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan i bas wari enda. I ja enggo iarak-arakNdu kegeluhen kami seh pe i bas kesempaten enda. Tuhan, i bas wariNdu si badia enda, ate kami tole guna ngorati kataNdu. Gelahna banci pe enda jadi pergegeh dingen ciken i bas kami ndalani kegeluhen kami. E maka Tuhan, erpengarapen pe kami, maka Tuhan si hadir i bas kesempaten enda, bage pe nandangi kerina anak-anak Tuhan si mbegiken kata enda, banci turah ras erbuah i bas tengah-tengah kegeluhenna. Terlebih kerna kemahenNdu si mpeseh kerna kata enda. Kam si ngajari ia, Kam si mereken gegeh bage pe ras kepentaren. Gelahna banci isehkenna kata Tuhan sue ras kai si ngena ateNdu saja ngenca. Enem dage pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas Minggu 4 Oktober 2020 enda, i bas Minggu guna ngergaken HAM, si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Johanes 8 ayat 1 seh 11. Johanes 8 ayat 1 seh 11, kuogeken man banta kerina. Sekalak diberu terdat erlua-lua. Kenca bage mulih jelma si nterem e ku rumahna sekalak-sekalak, tapi Jesus lawes ku Uruk Seton. Pepagina mulihken Jesus ku Rumah Pertoton. Kalak si nterem pe reh ka ndahi Ia. Kundul Jesus jenari ibenakenNa ngajar. Paksa Ia ngajar e reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem e. Jenari nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas Undang-undangta isuruh Musa maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam kuga nindu?" Kalak enda nungkun guna ncubai Jesus, atena gelah lit dalan ngaduken Jesus. Tapi mungkuk Jesus, isuratina taneh alu jari-jarina. Lalap igegehi kalak ndai nungkun. Perbahan si e jurgak Jesus jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mbentersa." Kenca bage mungkuk ka Jesus, isuratina ka taneh. Megi jabap Jesus enda lawesen kalak ndai sekalak-sekalak. Mulai i bas si metuana nari seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Jurgak Jesus jenari nina man diberu e, "I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin lit sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan." Nina Jesus man bana, "Adi bage, Aku pe la kam Kuukum. Mulihlah, ola nai bahan si la ngena ate Dibata." Terjeng jenda kerna bahan khotbahta, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu pertama i bas bulan Oktober enda, si jadi tema man banta e me kap, "Bahanlah si ngena ate Dibata." Bahanlah si ngena ate Dibata. Nah, kekelengen ni Tuhan, erpalasken kai ndai si jadi bahan ogenta pe, uga Nabi Esekiel mereken pedah-pedah ntah pe kenca perjumpanna ras Dibata maka lit piga-piga hal si perlu ipesehna, kuga kin kalak si ngena ate Dibata. Lang ndai me banci, "Bahanlah si ngena ate perbulangenndu," nina. Lang. Tapi bahanlah si ngena ate Dibata. Nina ndai i bas bahan ogenta, mulai i bas ayat 7, "La pernah ise pe itipuna ntah pe irampasna." Enda si pemena. Barang-barang jaminen kalak si rutang bana tetap iulihkenna. Selanjutna, si kelihen iberena man, kalak si manjang-anjang iuisina. Adi kalak minjam duit man bana, la pernah ibahanna erbunga. Mari sikoreksi dirinta, uga nge kita. La ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perubaten ibelaskenna keputusen si bujur. Kalak si bage patuh kap man perentahKu, nina Dibata me bage, janah alu metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak benar, alu jelas ikataken Dibata, ia kalak benar. E maka nggeluh me ia, bage nina Tuhan si erdolat. Jelas kal ikataken i bas Esekiel enda, uga kalak ntah pe uga kin ciri-ciri kalak si ngena ate Dibata. Lit ndai adi sioge pe i bas ayat 1 nari, melala enda ciri-ciri kalak si ngena ate Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenna. Ntah pe adina i bas ayat 7 enda nari pe ioge enda tangkas kal man banta. Janah enda pe rusur kal siidah i bas tengah-tengah kegeluhenta. Uga kita nandangi temanta manusia. Uga kita ngergaken temanta manusia berkaiten pe ras Minggu Hak Asasi Manusia. Me bage. E maka kekelengen ni Tuhan, hak asasi manusia enda enggo berlaku i bas tengah-tengah kegeluhenta, benaken kin kita tubuh mbarenda. E maka hak asasi enda kerina manusia lit i bas ia. La erndobahen, baik ia bayak, baik ia musil, mejin, mejile, gendek, gedang. Kerina lit i bas ia, janah enda Dibata si merekensa. Maka dunia pe mengakui kerna hak asasi manusia enda. Adina ngerana kita kerna hak, tentu lanai bo enda asing man banta me bage. Uga kin kita selaku manusia ngaloken hakta i bas tengah-tengah doni enda? Melala si banci sialoken. Sebab adi hak ningen e sesuatu yang kita terima i bas tengah-tengah kegeluhenta. I bas tengah-tengah negaranta, i bas perundang-undangan pe enda enggo iaturken. Uga kerna hak untuk hidup, hak untuk mempunyai pendidikan, hak untuk beragama ras si debanna. Kekelengen ni Tuhan, adina siidah uga i bas tengah-tengah kegeluhenta i bas paksa enda, uga kita sapih-sapih manusia ngergaken temanta ka pe manusia. Terkadang lanai bo berlaku hak asasi enda. Adi jenda ndai i bas si rubat pe kebujuren ibahanna keputusenna nina. Megati kita la bage, siidah temanta e rubat, siadili ka me bage. Kita ka je jadi hakimna. Keputusenta e siakap si bujurna. E kinata kegeluhen i bas paksa si enda. Seluruh bangsa berhak menganut agamanya dan beribadah sesuai dengan agama yang dianutnya. Enda hak setiap warga negara, tapi siidah uga genduari kinata kegeluhenta. Melala kal kekelengenta si lanai ndatken kebebasen guna ngelakoken peribadahen. Erkiteken kai? Manusia ndai si lanai ngergai temanna manusia. Iakapna ia enggo si bujurna. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda siidah uga, selain ndai i bas Esekiel, uga poin-poin i bas Dibata nuriken kerna kuga kalak si ngena ate Dibata, i bas bahan khotbahta pe, i bas Johanes 8 ndai, jelas kal siidah me bage uga Jesus i bas Ia mereken keputusen nandangi sekalak diberu perlua-lua. Langa adina sibaca i bas Imamat, situhuna enggo leben ikataken Musa maka sekalak diberu si tunduh ras dilaki kalak si deban enda wajib ibunuh, nina i bas Imamat me bage. E maka situhuna kalak Parisi ras guru undang-undang ndai mau menjebak Yesus i bas kesempaten e. Sebab Musa enggo ipedaratna undang-undang uga kalak si erlua-lua, kai hukumenna. Maka i bas kesempaten enda ndai enggo piga-piga kali iusahaken gelahna Jesus terjebak i bas pengajarenna, i bas perbahanenna, tapi lalap la pernah terjebak. E maka sekali enda ibaba kalak Parisi ras guru undang-undang sekalak diberu perlua-lua dengan Yakinna maka sekalenda uga pe Jesus e terjebak atena. Megati kal kita bage me bage. Adi enggo kari bage kuban, enggo me dung. Enggo me kari aku si pasna. Enggo me kari talu ia, ninta me bage. Tapi kai sidah ndai si bahan Jesus i bas penungkunen kalak Parisi? Adi sidah ndai uga penungkunenna i bas ayat 4. Jenari nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas undang-undangta isuruh Musa maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate, tapi kam kuga nindu?" E kap pertanyaan si menjebak ndai atena e me bage, akapna. Akapna terjebak Jesus dengan pertanyaan si bagenda rupana. Tapi siidah Jesus la mis ijawabna. Kai kapndu si lakokenna? Isuratina taneh alu jari-jarina, banci sibayangken uga sikap Jesus i bas paksa si. Tapi mungkuk Jesus, isuratina taneh alu jari-jarina. Siidah uga kerendahan hati Jesus i bas muat keputusen. Lang me banci ndai mis hakimina, ia sekalak raja, sekalak juru selamat ningen e, situhuna banci ndai mis hakimina, tapi la bage kepeken kalak si ngergai manusia. La bage. Tapi erkiteken enggo piga-piga kali isungkun, "Kam uga nge nindu e? Kai nge enda si lakoken adi sekalak diberu enda enggo erlua-lua terdadi ia, adi nina Musa, benteri seh mate?" Enda nina me bage. Kai nina Jesus? I bas ayat 7, lalap igegehi kalak ndai nungkun perbahan si jurgak Jesus. Mari sibayangken uga sikap Jesus i bas paksa si. Jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa." Jawaban yang luar biasa, si luar praduga kalak Parisi ndai me bage. Adina hukumna kari berarti ia pelani kalak si bujur. Tapi adina la hukum nina, berarti enggo ia menyalahi undang-undang si ibereken Musa. Tapi sada pe la bage jawapen Jesus si dua ndai, la bage nina Jesus. "Apai kam si la pernah erdosa, kamlah lebe bentersa," nina. Siidah uga selanjutna. Kenca bage nina Jesus, mungkuk ka ia mulihken. Megi jawab Jesus enda, lawesen kalak ndai sekalak-sekalak, mulai i bas si metuana nari seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Engkai kapndu maka lawes kerina jelma si nterem ndai? Erkiteken memang semua manusia, kerina manusia si enggo lit i bas tengah-tengah doni enda, kerina enggo erdosa. Mulai i bas si metuana nari seh ku bas si ngudana pe, kerina enggo ndabuh ku bas dosa. Apai kakapndu nterem ia je me bage adina benterna kari, kam me pernah erdosa naka teman e. Jadi lanai ia pang. Maka lawes-lawes sada jelma si nterem ndai, seh maka Jesus nari ngenca je ras diberu ndai. E maka kemamangen Jesus uga ndai semarakna kalak ah ndai guna ngukum diberu ndai. Rempet lanai lit je sada pe, maka i ja nge kalak ndai kerina, o bibi, nina bage. Mehamat ka ia. Lang me banci ndai, ja ndai kalak ah ndai kerina, uga maka lawes. Tapi siidah uga kehamaten Jesus nandangi diberu ndai. Adina secara manusia kita memandang dia sudah kotor. Enggo siasingken e, adi sieteh ia bage, lanai siergai, tapi Yesus begitu menghargai diberu e. Sangat menghargai seorang wanita amin pe enggo ndabuh ku bas dosa. "La sada pe ngukum kam?" nina. "Lang. Adi bage aku pe la kam kuukum. Mulihlah, ola nai bahan si la ngena ate Dibata." Enda pesan Jesus nandangi diberu e. Kekelengen ni Tuhan, i bas tengah-tengah kegeluhenta, megati kal kita ngatakenca maka aku kalak si erkiniteken. Aku kalak si nandai Dibata. Arah tema si seh man banta i bas paksa enda, bahanlah si ngena ate Dibata. Kuga banci kita ngelakoken kai si ngena ate Dibata, adi Dibata e situhuna labo pas kal sitandai? Sering e ras kita, adi kita enggo pernanden, enggo Moria. Adina enggo pas kal sitandai Mamre ntah pe perbulangenta tengah-tengah jabu, tentu enggo sieteh kai si ngena atena ras kai si la ngena atena. Adi la kin atena ngena kita man belo lah ningku sekali, gua pe labo kita rusurken man belo adi sesekalin labo dalih. Sebab engkai turah kang kari perubaten. Adi labo atena ngena kita rusur-rusur kal ndarat, misalna ntah ku tiga, gua pe labo silakoken. Bage pe sebalikna uga sikap Mamre ntah pe perbulangen nandangi ndeharana. Adi ula ngisap nina, gua pe adi lebe-lebena e kurangina nge ngisap. Sebab kai? Mbiar ia turah perjengilen adi kin tuhu lit i je kekelengen ras pe ingin menciptakan suasana damai. Kekelengen i Tuhan terjengjangi penandaita kerna Dibata seh i bas paksa enda. Sebab tolak ukurna enggo ibahanna me bage, bahanlah si ngena ate Dibata. Enggo nge kita ngelakoken kai si ngena ate Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Enda jadi perenungen man banta i bas minggu enda. Uga kita nandangi temanta manusia. Melala ka kuidah i bas paksa enda, bas perpulungenta, bunga-bungaken sen ka dahinna. Lanai kap pas e kita selaku kalak si erkiniteken. Adi sioge ndai mulihi Esekiel ndai minjam sen pe la erbunga banna nina bage. Kita uga maka mekeskes kap kalak ah ndai bage rusur siban. Adi lit je perubaten, kita ka menghakimisa tempa kita si bujurna rusur. Terjeng ja si tandai Dibata e. Rajin kam ku gereja, rajin kita ku gereja. Terlebih ka i bas pandemi si bagenda rupana seh maka nai enggo lebih kurang 8 bulan la lawes-lawes covid ndai me bage. Apakah kita tetap ingin mengenal Dibata e lebih jauh atau mungkin, ya, bagenda kin ngenca dorek? Ada keluhan i bas kita. Nah, kekelengen ni Tuhan kepeken dari berbagai dampar kita boleh lebih mengenal ise kin Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Kita erbahan mehuli, kita erbahan si ngena ate Dibata e, situhuna labo gelahna kita selamat. Ya. Situhuna labo gelahna kita ndatken keselamaten, engkai erkiteken memang keselamaten e enggo ibereken Dibata man banta. Perbahanen si mehuli, perbahanen si ngena ate Dibata enda silakoken guna pengataken bujurta i bas kai si enggo ibahan Tuhan Yesus man banta. Jadi, bas kesempaten enda jangan pernah berpikir kam erbahan mehuli gelahna iselamatken, lang. Keselamaten e enggo bas kita, sudah menjadi milik kita. Hanya bagaimana kita ngataken bujur, mengucap syukur i bas kai si enggo ibereken Dibata man banta alu erbahan si ngena ate Dibata. Maka mari sievaluasi dirinta, terlebih i bas kita enggo ngangkai kerna hak asasi manusia. Lanai lit kita si lanai ngergai temanta i bas situasi kai pe, maka perlu ia sihargai, saling menghargai, sikelengi ia. Lanai sirampas serta milikna. Adi nai bas invokasi ndai jelas kal katakenna me bage. "Cilaka me kam," nina Amos, "o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh." Enda adina i bas tengah-tengah kegeluhenta megati kal sebegi, ntah kita pe jadi pelaku la kueteh, tapi mudah-mudahen lang. Si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk. Patal kal kap e me bage. Si bujur e sibahan lanai bujur. Bahkan si salah e menjadi benar. Itu pun kita sudah merebut hak asasi temanta manusia. E makana arah minggu enda, Marilah kita tetap ngidah kinibujuren-kinibujuren Dibata si enggo seh man banta, gelah alu bage kita pe ngasup erbahan si mehuli. Sebab i bas Matius 6 pe ayat 33 katakenna, "Daramilah lebe kinirajan Dibata, maka kerina itambahken man bandu." Jadi la lit kebiaren, janah la ula ermedu-medu i bas kita erbahan si mehuli, sebab Dibata nikapken. Adina bas pustaka katakenna, isikapken bunga si la ermelus-melus nandangi kita, si tetap setia, si tetap ngelakoken si bujur, si tetap ngelakoken si ngena ate Dibata i bas tengah-tengah kegeluhen. Bage pe kita i bas erkiniteken. Marilah tetap sijaga kinitekenta arah perbahanenta, arah pengerananta. Ula kari agamanta ntah pe kinitekenta menjadi kesombongan nandangi kita. Tapi arah kiniteken si lit i bas kita, arah agama si anut kita i bas paksa enda, ncidahken maka kita adalah anak-anak Tuhan, kita adalah kalak si ngergai temanta manusia, terlebih pe ngergai keselamaten si enggo ibereken Dibata man banta seh i bas paksa enda. Amin, ras kita ertoto. Tuhan, bujur i bas kataNdu si ngingetken kami selaku manusia, tetap ngergai teman kami manusia i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Sebab tek kami, i bas kami ngergai teman kami manusia, tetap kami ikelengiNdu janah e si ngena ateNdu i bas tengah-tengah kegeluhen kami. E maka Tuhan, ajarindu kami, gelah reh beluhna kami i bas makeken geluh kami bagi si ngena ateNdu, janah pe tetap ngergai hak asasi si enggo ibereken Tuhan nandangi kami bas tengah-tengah kegeluhen kami. Enam dage pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Genduari, mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas kesempaten enda enggo seh paksana kita guna mpepulung persembahen pengataken bujurta. Maka Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta ibuat i bas Roma 12 ayat 1 nina bagenda, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahen pujinta, sipuji Tuhan. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur, ban pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itoktokken, em pengataken bujurta, tempa di Dama ras si erpinaka, kerina si erdahin, si ngarap man baNa, ituahi pasu-pasuNa. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta tempa Dibata. Genduari mari ras kita ertoto kerna persembahen ras pertoton syafaatta, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur Tuhan i bas wari si mehuli enda. I bas kerina perbahanenNdu si tetap nemani kegeluhen kami. Malem kel ate kami i bas pengarak-ngarakNdu, Tuhan. E maka i bas wari enda, i bas wari Minggu enda pe enggo idengkehken kami kata Tuhan. Janah meriah ukur kami, i bas si e persembahken kami persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasu Kam persembahen enda, Tuhan, gelahna banci pe enda jadi persembahen si merim nandangi Kam. Janah si tading i bas kami pe, Kam si masu-masusa, Kam tole si ngajari kami gelahna banci pe ipakeken kami bagi si ngena ateNdu saja ngenca. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina kekelengen Tuhan si enggo muat bagin i bas kesempaten enda, si enggo megiken kata Tuhan. Pasu-pasu Kam kegeluhenna, pasu-pasu Kam kerina pendahinna, Tuhan. Amin i ja pe ringan i bas paksa enda. I bas kerina usahana Kam si masu-masusa, gelahna alu bage simpar pasu-pasu Tuhan ku bas tengah-tengah jabuna. Tuhan, ertoto pe kami nandangi kerina anak-anak Tuhan si bas paksa enda lit i bas kurang kesehaten. Pasu-pasu Kam kesehatenna, Tuhan. Angkatken Kam pinakit si lit i bas daging kulana. Tambar si nipakekenna pe Tuhan Kam si masu-masusa, gelahna alu bage erleka pinakit i bas daging kulana nari, banci Kam mulihken ia ndahiken dahinna bagi si enggo iaturken Kam ku bas tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe Tuhan, nandangi kekelengen kami si bas paksa enda lit i bas kepiceten ukur, mungkin i bas persoalen ekonomi, mungkin i bas persoalen jabuna, ras si debanna. Hadir Kam ku bas tengah-tengah jabuna. Hadir Kam ku bas pusuh perukurenna, Tuhan. SampatiNdu ia. Gelahna alu bage ndatken serpang pulah ia bas Kam nari. Pegegehi Kam pe kinitekenna i bas ia ndalani kegeluhenna. Gelahna amin pe picet ukurna latih iakapna ndalani kegeluhenna, la monci kinitekenna, tapi tetap erpengendes dingen erpengarapen man Kam saja ngenca. E maka Tuhan, mekuah dage ateNdu. Bage pe Tuhan, nandangi kerina kekelengen kami si bas paksa enda terkena virus COVID-19 enda. La erngadi-ngadi kami mindo, Tuhan, maka Kam si pedauh kerina mara bahaya i bas ia nari. Kam si mereken kiniteken si paguh man bana, Tuhan. Kam si mereken ketetapen ukur man bana maka lit Tuhan si erkuasa i bas tengah-tengah kegeluhenna. Nandangi kerina keluarga pe, Tuhan, Kam si masu-masusa. Gelahna tetap ia erpengendes man Tuhan, tetap erpengarapen pe man Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenna. Mekuah ateNdu, Tuhan. Bage pe, Tuhan, i bas kami ndalani wari-wari kami i bas sada minggu enda, Tuhan ka si nampati kami, Tuhan ka si mereken gegeh man kami bage pe ras kepentaren. Gelahna i bas kami bertindak, i bas kami ngerana, i bas kami erkiniteken tetap ncidahken bahwa kami anak-anak Tuhan. E maka Tuhan, mekuah dage ateNdu. E maka Tuhan, kerna kerina pe kekelengen kami si enggo muat bagin i bas wari enda, i bas si kata penaruh, si liturgis, Tuhan si masu-masusa, Tuhan si mereken kesehaten, Tuhan si mereken kengasupen man bana gelah tetap melayani i bas tengah-tengah peken anggur Tuhan. Enem dage pertoton kami ras persembahen kami, o Tuhan. Aloken Kam, sebab reh kami ku Kam, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Penebus kami. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6, "Aku Tuhan enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa. Dibata tetap kap erdahin guna mpelimbarui kegeluhenta manusia radu ras tinepaNa si deban. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi perkakasNa guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. Kekelengen i Tuhan, mari dage sipepaguhi perpadanenta, maka kita selaku anak-anak Tuhan jadi perkakas Dibata guna nehken keleng ateNa man kerina manusia alu ras kita rende. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi. Ia tetap si kawali, Tuhan Dibata si nemani. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, Kam ngecelingga bandu, padang lapangan tandindu. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Mari dage siujungi kebaktinta i bas wari sendah, ras kita ertoto bagi enggo iajari Tuhan Yesus man kerina ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen i Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i bas adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.